Tini bwskango. Ani hamjakma. Khabai khabai lamsogo. Nongwi tongdi. Congress ni teibo central ni executive member nono danai bo Congress ni bakhlai phaio. O bhai kwbangma sacrifice riwi tongwi bubagra se aswk khe sacrifice riwi tongman hwnkhe chini ADC o bo haino naidi bo chief executive member CEM chai mankhamu. CEM naiya, MDC wngwi tongo. Chwng hai Scott bwskango twi tong mankhamu, Scott bo nangya, Scott naiya hwnwi sao. Aswk sacrifice khaiwi bubagrano nugwi chini takhuk Biswaketu Debbarma tasingno saka, Tipraland sanwi Tipraland se khlainai, hapong thaisa bo yakarya, bo wakongsa bo yakarya hwnwi choba khai thangma se Bidhan Sabha o khe kokma saya. Delhi o thangwi salaiya. Tipraland ni choba khe se salailiya. Bwkha dujagwi bo tini MLA thangkhe thangsito hwnwi yakarwi Tipra Motha o phaio. Boni bagwi yapha khoroknwi tawaisa patwi tei bwkha. Obo hai leader chwng loge nango. Maharaja obo hai leader rokno tabuk naitugwi tongo. 85,000 beton mano, borok bata mano, protek mase MLA rok. Thangkhe thangto, Scott boni PG tongo khoroknwi, thangkhe thang khoroktham thwng na. Thangkhe thangto, yakarwi phaio. Khita ragya ble, tabuk chini MLA si. Tipra Mothani MLA si bo tabuk. Phainai chobao, o hai kheno, chwng teibo bubagrani loge, borok kaham, uansuknai kaham, dophani bagwi samung tangnai kaham chwng nang takhuk tei bukhuk song. Chwng tini tamoni bagwi phaidi, phaidi, Tipra Motha bai phaidi hwnwi ma hino. Norok miyani news no naikha, naiya na. Assamni AGP, Assamni AGP, Assam Jana Parishad, Bubagrani Tipra, Greater Tipraland ni kokno gosewi Assamni Assamese rokbo tabuk hwnkhe Tiprasa rokno Greater Tipraland marinai hwnwi miyani simi chirik laikha. Miyani simi Assamo chiriknani arambo khaikha. Miya o press meet khaiwi national, international o kok pisakha Tiprasa rok, even Maharaja miya press meet norok nukha khe naidi press meet o ani Facebook page o rikha. Maharaja tam sakha ba Assam no Tripura hai Assam bo tangdi taboni chibini hojak wngdi hai hinwi. Norok bahaino indigenous o hani bwsarok twrwk twrwk bui bai kusupjaknai, tongthai kwmanai, hukumu kwmanai, mukumu kwmanai hojak wngdi. Chwng jotono Assam, Mizoram, Nagaland sannani bagwi Delhi o thangnai. Aboni bagwi Maharaja norok jotono saimanna phainai November talo 1000 sikla rokno YTF rokno tlangwi chwng Delhi o thangnai Greater Tipraland sannani. Takhuk tei bukhuk song. 35 bosor oro CPM khlai thangmani, ADC o CPM khai thangmani jorao waisa phano kendroni montri, foreign ni embassy rok bai thangwi, ambassador rok bai thangwi mwda malai mankha history tikhlai phunuk thung. Chwng tamo khai phaikha jora tei koyek mas ni bisingo no thangnai chwng koyek din swkang 27 tarik ni simi 2 tarik jora Delhi o tongphuru chwng tamo khai phaikha, norok phainai tal ni simi no nuknai chwng tamo khai phaikha, chwng tamo manwi tong twrwk twrwk. International o porjonto chwng chini kok tisakha ebong chini kok rokno oro chimiya, rajyo o chimiya, national o chimiya, international o porjonto chwng tlangnani bagwi chini bubagra tabuk aro aro berai tongo, thuya chaya khai takhuk tei bukhuk song. O kok samani khe hai, chwng tini tamoni bagwi Greater Tipraland san, tamoni bagwi ma sankha chini leaders rok kwbangmano sakha takhuk tei bukhuk song. ADC, ADC o je sakhe phano bubagrano kwplai ma khainai, bubagrani bodolno kwplai ma khainai, ha duli, ha manmani sal hwnwi ha no abir swnamwi chwng thwnglainai hwnwi ang announce khaimani Tulasikhoro norok nukbai khna. Ha baino thwnglaikha chwng paimani dino. Hamliya, muski de silpaikha, ha de silpaikha, harpe nok le pemani muski sapingjak rok bai si riphaijak su. Oiken chwng ha manlaikha. Kintu ADC chini yaphangno tongo. ADC tabo Tipra Motha mankha, Bubagra mankha. Obo bai Tiprasa rok mwthangjakya chwng ageno sai mano. Chwng ageno sai mano. ADC mankha hinkhe Tiprasa rok thangya. Constitutionally, sangbidanik babe chini Tiprasa rokno jodi settlement riya hwnkhe, chwng alaida haste swnamya hwnkhe chini mukti kwrwi, chini mungsa, chini jwngjal yakagya. Chini Tiprasa rokni. Phiya chwng tini swk joratwi chwng birman manwi tongo. Abo jotto lukurokno sawi mano. Swngmung hai khe proshno khe omo se. Chwng tini o hani bwsa wngtwtwi, o ha chini wngtwtwi, chwng tamni bagwi chwng tini buini seleng wngwi kwlai ma tong khna. O jaga ki o phatar hasteni phaiwi je chwngno satoknairok, hai khe ba phatar hani borok phaiwi chwngno je thokogwi je chwngno birman khlai tongmani, sudu bongni simi de dus wng khna takhurok bukhukrok. Ang uansukmani hwnkhe hai se je chini Tiprasarok, chini kungthai bararok, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Riang, tamo Molsom, tamo Kaipeng, tamo Koloi, je chini surname tongbaimarok, chwngno agini simino Tiprasa bai Tiprasano bahai khe walai ri tongwi man, Tiprasa bai Tiprasano bahai khe khoroksa bai tei khoroksa naisiklai maya khlai toni man, Tiprasa bai Tiprasano rajniti khlaiwino, Tiprasa bai Tiprasano bulai rino 70 bochor laikha takhukrok bukhukrok. O hasteo rajniti thwngjakmang, thwngjakmang, chini Tiprasa bai Tiprasarokno walai rimang, walai rimang, chwng tini swk jora twi tabuk o rajnitik besero kwlaiwi chwng kesepjak takhukrok bukhukrok. Chwng aroni yogwi phaina nangnai. Chwng o hasteo rajniti ni mung torjaklai chwng tei wnglai liya. Chwng nukha kwbangma leaders, kwbangma samung kaham khlainai leaders rok chwng nukha. Hai phano chwng o chini Tiprasa dopha, o hani bwsarokno chwng tabukbo phiyogwi manya kho. Phiyogwi de manno, amo bo belai kheno kotorma swngmung. Phiyaba chwng tini bwswkango kaisa thong kotorma mankha, kathonnani manwi mankha chwng, je thongno chwng kathonwi chini Tiprasa dophano mwthangjaknani lama swnamwi mannai. Abo sabo hwnkhe chini bubagra takhukrok bukhukrok. Kwbangma rajnitik bodol, kwbangma jorao chwng vote rilaikha, supporter khailaikha, dophano phiyok mano hinwi. Takhukrok bukhukrok, chwng tini bubagrano naisigwi tamoni bagwi hinna nang. Sara Tripura no sai mano, ebong chini bororok satokjakte satokjakte, amo se khe satokjakha, tini a doijo simano tini tai chwng narwk maliya hai se. Ek jorao jara jatini kok sanai, dophani kok sanai rokno chwngno mukti rwano, chwngno phiyokano, chini bagwi hamarini samung khainani uansugwi chwng dole dole hinkha. Phiyaba sei jatini kok sanai rok, sei dophani kok sanai rok, borokni maji hamyani karone, borokni je engine, train cholikha khe je bokhrogo puila je engine tongmani, sei engine hai party ni je bokhorok, je think tank tongnai rokni uansukmung chayani bagwi chwng tini lama ore pore wngkha takhukrok bukhukrok. Sei karone sara Tripura rajyo emon kuno dol kwrwikha, emon kuno rajnitik bodol kwrwikha, chini Tiprasarokno mwthangwi manai. Jottono jatini kok sao, jottono dophani kok sao, phiyaba election ni bwskango hwnkhe borokni rup nukjago. Chini borokno sara bosor jatini kok sawi, dophani kok sawi, borok dol dol thumwi, langta chungta khairiwi, borok hwnkhe bo wanjwi khlainai hinwi sawi nana rokom babe andolon khlairwi tongo. Phiyaba sei netarok borokni je twi dulnai, je maji tongnai, election bwskango khe rang khoksa khongnwi bani paijagwi thango takhorok bukhurok. A jorao chini ei je dopharokni kok, jatirokni kokno borok pogwi thang paio. Rang khoksa khongnwini bagwi 10 lakh, 20 lakh, 1 koti jora rang makhe kheno joto jati tongmani, joto dophani kok tongmani bokhorokni kwmai thangbaio takhorok bukhurok. Sei karoneno tini amahai netarokno chwng nangliya, amahai netarokno chwng bisas khaimaliya. Sei karoneno sara Tripura rajyo tini chini bubagrano joto dolo dolo naisik himwi ma tongo. Hachali kok sana thangya takhurok bukhurok, o amchaini kokno sawano. Thangnai 2017-18 rogo oro chini borokno phai sapaima tongo. Khoroksa Sita. Obo simi Ompi ni Twichakma kami ya, sara Tripura no tabuk bubagrani bodolo borok phailaimani jak nanglai tongo. Obo hai kheno tele, khana bo haino tongo, Rupini para o Chompok Nogor o obo hai kheno 200-250 poribar ni lukurok phai join khaimani chini Tipra Mothani luk. Khana haino hai tei kaisa tongo Roisabari o. Obo hai kheno tabuk sara Tripura jak nanglaijak. Kok hwnkhe khe thansa bahai khe wngwi man. Chwng tabukbo kwcharo IPFT khai tongnai, GMP khai tongnai, tei BJP khai tongnai chini Tiprasa rokno jora tongkho chwng kha sinani, jora tongkho chwng bujilainani, bubagrano kaisa obo hai chini langmano phiyoknai, chini jwngjalno phiyoknai, chini hasteni Tiprasa rokno phiyoknai. Bono songwi chini choba se teibo bwswk thansani kwrak khe choba khaiman, aboni bagwi se chwng tabuk thuya chaya jotono, jotono chini leader rok chwng tabuk o thansa khlaina thang tani o. Abo haino bubagra bo haino thuya chaya. Kaje tini phainai rok 55 family ni 164 voter rokno chwng kha kaham bai lamsogo. Teibo norok jara nugwi tongnai chini o koktwma rokno norok nogo nogo thangdi, bujokdi, jora tei kwrwi kha. 2026 ni bisingo chwng hani bwsarokno mwthang maya khe chwng kwmanai, nwng kwmanai, ang kwmanai, chwng jotono kwmanai. Aboni bagwino bubagra ayuk lokthun, chini Greater Tipraland tei Tipraland ni choba ayuk lokthun, chwng obono jesa khe phano achieve ma khainai, jotono hambai. Sana muchungo, chwng ta oko vote ni swkangno tiyari mairang rogo Jonsabha rogo chwng thang phaijak. Jokhon bubagra phaikha chini oro Tripura o haphaikha hwnkhe no chwng hamjagwi bono ani je family tongmani thung pairi chwng meeting misil Jonsabha rogo thang phaijak tiyari mairang rogo. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo taibo ani abo je para o je tongnai rok bebak no borok chini loge phailang thung, bubagrani motha o yapri baksa o thansa o phaibai lang thung. Ang koyo je chwng satokjakmani satokjakha, chwng siya ba age satokjakha mar khaino. Aboni bagwi tabuk ang borokno onurodh khlaibai jago, jotono no bwsa bwtwi takhuk bukhuk. Baksa hwno boya se wngkha, buri wngkha, bua kaka nwng tei twma aro hin. Ang thwiya sak ani je yakung cholai thang tongsak ang himwi thangnai, ang himwi thwinai. Tuphano ang tak Delhi thangwi tong, ang bubagra bai baksa o bui thangphuru kai. Ang aswkno sawi ang oro no thang. Block ni under o Twichakma kami o kaisa joining program. O joining program o BJP, IPFT, CPM bodol yakarwi chini bubagrani thansani mari o phaiwi gwdal phaikha. Chini total 55 family, 164 voters chwng bai tini bubagrani thansani mari o phaisokmani bagwi je phainairokno bebakno no chini khakchangma tei hambai yapharo Tipra Mothani wngwi. Tei tabukbo jara jara phaiya tongkho, boroknobo chwng koinai nongni channel ni bisingtwi, chwng bubagrano logi rithai chini paithakni je choba chini bubagrani bisingtwino chini Tiprasa dopharok mwthangjaknai. Hai kheno, hai hinwino chwng uansugwi chwng bubagrani logio tabuk tongo, norokbo jotono phaibaidi. Tei chwng tini o jaga o program o je lukurok chwng bai gwdal phaikha, boroknobo chwng koinai bongni jara jara friend rok tongkho, attiyo sojon tongkho, boroknobo borok tei waisa koiwi chwng bai baksa phaina bagwi koijago. Chini dara tongo, dara tongo, dara tongo.